Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Eh, le monde part en couille. Non, c'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre de... Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Eh, le monde part. Aduna jooni jooni hulɓinaade quoi. Jooni ceede ɗen hanko maakiti. Ah! Jooni hari premier piiji ɗin ko yo suuɗe quoi. Jooni suuɗugol alaa, waɗugol terre à terre. Eh, si satti han satti, tawi hannde kadi ko ka ceede woni solution o, haray solution heɓaaki. Jamanu ɗo wattande yila. Kala ko heɓu ma tawi heɓino hoɓɓe. Ko tampuɗaa o tawi hoɓɓe tampino. Ko tampuɗaa o ko hakkundeejo. Ɓe no jooɗo fija ceede ko travaux. Jama on fop, aduna on fop no sutiiɓe. Aduna on fop. Hi? No hulɓinii de. Hi? Jooni ko flagrant quoi. Har ɗum isi kadi piiji ɗo alaa quoi. Tawa an espoir ma on fof sina yawgol daaraneede e ceede, ma waɗugol karamoko yaagal birdi birdire fenaande. Aɗa désespéré. Aɗa désespéré. Ɗum ko fenaande, ko fenaande, fenaande fus. Jama on jokki ɗon. Wo boddi suuɗi, ko boddi suuɗi nin jannata. Jooni ƴetta o perka perkan no ko travaux ɗo. Ko nin birdi birdire ni. Jama watta hila de. Jama watta hila. Jama watta hila. Hi? Anden kala ko heɓi en, ko immorde e Allah. Kala ko waɗi en, ko immorde e Allah. Woto en innu yaw daaroowo daarana en ko fenaande. Daaroowo waawaa daarangol hoore mum, waawaa daarangol ɓiɓɓe mum ɓen. Ko goɗɗo daaranta. Daaroowo mo waawaa daarangol ɓiɓɓe mum ɓen, daarana hoore mum, daarana fayi mum, ko goɗɗo daaranta, na penaale. Watten en hila. C'est votre animateur Sulkoyin. Abonnez-vous sur la page Fouta Prod 224.